Awˬ bon daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. รัฐบาล yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ ga piˇ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo yawˇ hui jeˬ daꞈ leh dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ le อนุบาล taˍ leh ม.6 le 12 taˇ henˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ le htiˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ aˬ maˇ hpaˍ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh, liꞈ henˇ hpu le teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ ga laˇ ve chi lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ maˇ g'a k'ai leh, aˉ hk'aw chehˇ a leh liꞈ g'a henˇ ve, online hpawˇ g'a henˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ, internet hpuˇ teˇ hpaˍ ga laˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh le liꞈ henˇ yaˇ uiˍ ve teˇ moˍ le มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ taˍ ve law k'o, liꞈ henˇ hpuˇ le teˇ hteuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a keu chehˇ ve htaꞈ le 50% yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le เอกชน ve teˇ hpaˍ มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ 5000 baꞈ le liꞈ henˇ hpuˇ, liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ hpuˇ keu a ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 5000 baꞈ g'a ga yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'a cawˇ-e heh tehꞈ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ k'ai, aˉ hk'aw chehˇ a leh online g'a henˇ ve, internet g'a keu piˇ ve, aˬ miˍ hpuˇ peuˬ maˇ ve, leuˉ leh kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ โทรศัพท์ maˇ cawˬ, computer notebook teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ g'a vuiˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ nyi mawˬ leh le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ คณะรัฐมนตรี yawˇ hui dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn chi kaꞈ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ g'a ve hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ sa taˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ คลิป htaꞈ le k'awꞈ law na mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ le yaꞈ nyi le teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ aˉ meh haˉ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le, piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ leh le, yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี สภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ leh jeˬ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law-a ve yoˬ. Dawˇ law-a ve awˬ hk'aw lo le biˇ la-oˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve liꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a kaˇ g'a na leh, daꞈ ve คลิป teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ geh g'a na k'ai tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Ngaˬ ve YouTube ช่อง channel Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe leh le juˬ luˬ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hiˆ laˇ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh g'a kaˇ g'a na k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ.